¿Qué tal amigos? Bienvenidos a otro nuevo video. Ahora les voy a mostrar o les voy a enseñar en este video cómo le vamos a instalar el nuevo mofle al bochornón. Ya nada más le faltaba un buen mofle, la neta. Miren, vamos a abrirlo. Aquí les voy a dejar el link en la descripción y les voy a enseñar la foto de cuál es exactamente. Entonces, quédense viendo este video. Listo, vamos a abrirlos amigos. Tan. No, mejor no. Este salió. El nuevo moflecito para el bochornón. La neta me gustó el color. Había puro igual, pero pulido, o sea, nada más cromado, no sé cómo le digan. Y este me gustó porque por diferentes colores. Entonces, vamos a ver cómo se lo ponemos o cómo se lo adaptamos, porque tenemos tubería de 3 y este es de 2. Hay que hacerle reducción, o si no, no importa. No importa cómo lo pongamos, nada más que hay que ponerlo, eso sí. Bueno amigos, como ven, ya marcamos aquí. Ya marcamos, ahora vamos a cortar y presentar. Ay, pues su leche, hombre. Agacho dentro. Bueno amigos, aquí en esta parte del tubo lo que hice fue hacer unos 4 cortes. Los cortes los hice en forma de triángulo para poder doblar las puntas del tubo y cerrarla para que me diera más o menos el diámetro exterior del tubo del mofle, colocarlo bien y soldarlo. Y como están para la Bueno amigos, como pueden ver, no somos soldadores, hacemos el intento, la neta. La neta. Entonces, ya estoy soldando. Voy a tumbarle esa soldadura para volverle a soldar, o sea, no tumbarlo, sino rebajarle. Para poder soldar otra vez encima y soldarlo bien. Que quede bien soldado, no se vaya a caer la pieza. Aquí tiene un hueco, entonces lo voy a tener que rellenarle. Pero bueno, ahí va. Amigos, ahí quedó ya el mofle. Ya pinté también la tubería esa. Nada más que este motor es otro, porque el anterior, ahí está. El anterior se amarró por una biela. Entonces este lo acabamos de armar, pero porque lo compré este es un 2.0 y le puse en mi cabeza. La cabeza es 1.8, pero también suena una biela o un perno. Entonces acabamos de cambiar metales. Vamos a desarmar otra vez para checar pernos y de una vez anillar. Aunque no está humeando ni nada, pero pues ya se va a abrir. Hay que hacerlo completo. Entonces ahí les dejo el video de cómo suena.
Sí.